Le chant de la nuit. Il fait nuit. Voici que s'élève plus haut la voix des fontaines jaillissantes. Et mon âme, elle aussi, est une fontaine jaillissante. Il fait nuit. Voici que s'éveillent tous les chants des amoureux. Et mon âme, elle aussi, est un chant amoureux. Il y a en moi quelque chose d'inapaisé et d'inapaisable qui veut élever la voix. Il y a en moi un désir d'amour qui parle lui-même le langage de l'amour. Je suis lumière. Ah, si j'étais nuit, mais ceci est ma solitude d'être enveloppée de lumière. Hélas, que ne suis-je ombre et ténèbres, comme j'étancherai ma soif aux mamelles de la lumière. Et vous-même, je vous bénirai, petits astres scintillants, vers luisants du ciel, et je me réjouirai de la lumière que vous me donneriez. Mais je vis de ma propre lumière. J'absorbe en moi-même les flammes qui jaillissent de moi. Je ne connais pas la joie de ceux qui prennent, et souvent j'ai rêvé que voler était une volupté plus grande encore que prendre. Ma pauvreté, c'est que ma main ne se repose jamais de donner. Ma jalousie, c'est de voir des yeux pleins d'attente et des nuits illuminées de désir. Misère de tout ce qui donne. Ô obscurcissement de mon soleil, ô désir de désirer, ô faim dévorante dans la satiété. Ils prennent ce que je leur donne. Mais suis-je encore en contact avec leurs âmes? Il y a un abîme entre donner et prendre, et le plus petit abîme est le plus difficile à combler. Une fin naît de ma beauté. Je voudrais faire du mal à ceux que j'éclaire. Je voudrais dépouiller ceux que je comble de mes présents. C'est ainsi que j'ai soif de méchanceté. Retirant la main lorsque déjà la main se tend, hésitant comme la cascade qui dans sa chute hésite encore, c'est ainsi que j'ai soif de méchanceté. Mon opulence médite de telles vengeances, de telles malices naissent de ma solitude. Mon bonheur de donner est mort à force de donner. Ma vertu s'est fatiguée d'elle-même et de son abondance. Celui qui donne toujours court le danger de perdre la pudeur. Celui qui toujours distribue, à force de distribuer, finit par avoir des callosités à la main et au cœur. Mes yeux ne fondent plus en larmes sur la honte des suppliants. Ma main est devenue trop dure pour sentir le tremblement des mains pleines. Que sont devenues les larmes de mes yeux et le duvet de mon cœur? Ô solitude de tous ceux qui donnent! Ô silence de tous ceux qui luisent! Bien des soleils gravitent dans l'espace désert. Leur lumière parle à tout ce qui est ténèbres. C'est pour moi seul qu'ils se taisent. Hélas, telle est l'inimitié de la lumière pour ce qui est lumineux. Impitoyablement elle poursuit sa course. Injuste au fond du cœur contre tout ce qui est lumineux, froid envers les soleils, ainsi tous les soleils poursuivent leur course. Pareil à l'ouragan, les soleils volent le long de leur voie, c'est là leur route. Ils suivent leur volonté inexorable, c'est là leur froideur. Oh, c'est vous seul, être obscur et nocturne qui créez la chaleur par la lumière. Oh, c'est vous seul qui buvez un lait réconfortant aux mamelles de la lumière. Hélas, la glace m'environne. Ma main se brûle à des contacts glacés. Hélas, la soif est en moi. Une soif altérée de votre soif. Il fait nuit. Hélas, pourquoi me faut-il être lumière et soif de ténèbres et solitude? Il fait nuit. Voici que mon désir jaillit comme une source. Mon désir veut élever la voix. Il fait nuit.
Voici que s'élève plus haut la voix des fontaines jaillissantes, et mon âme, elle aussi, est une fontaine jaillissante. Il fait nuit. Voici que s'éveillent tous les chants des amoureux, et mon âme, elle aussi, est un chant d'amoureux. Ainsi parlait Zarathustra.